lamthe the than the aphrang nangtum aphan aphrangsi kachesong kardom pajirlo, kardom. Lalo neli ahin pen kethe theni kethandunji pu alam abangke, ilitum imumu alang abu pensi talo alang ta kemat pu ason thangthaksi kecheng ako ilitum aphan aphrang ta kethek abang do tahai, seta neli jongjong pen kachini pulo tangte, ilitum a J.I. Kathar sir, IAS retired, alangli pensi rat aphan Karbi Anglong East West la APHLC kejapon pi aphrang seta alangli aron alam kethan pensi ilitum neli aphan arni kaprek kaprek adim along seta ilitum majoi ning kedeng along pen amulung nangkebat. Dei lasi, a drop of water can make a mighty ocean. Dei, imumu alang abu pensi talo alang ta kemat. Lasi kecheng ako alangli pensi ekethan pu ason le pangbar damde seta helone. Along along mai meeting alangli kethek an kachini an thanbom perebom monit atum chinidunbom chetodunbom apotsi damtang ahut an ke 2019 APHLC political party seng pen election chedandunlo. Dei, keseng cheng ahut ke pharo ta plengple APHLC asong nangkeseng ahut. Pen pini ke one asuri asuri lone. Pen vangbom an chudamtang an ke o lam pen chethan kachinidun ateng pulote officially si alanglitum record pivedet pu cholo, seta lakh isi abat si do. Seta non abangke 98,000 si ilitum a APHLC asong kengdet kecho MAC ke kadokave pangrum-et pen ke ilitum 98,000 abat si longlo. Lalo tangte nangkecheng ke ilitum a J.I. Kathar sir pensi pini imumu alang abu pensi ilitum pini arni an pini le thota non ilitum along nangkachepa-okdunji atum an sitame la ilitum aphan ekeja kemesen apot dei. Lasi J.I. Kathar aphan ilitum choro-vek nangji, non alangli le dak ilitum achatai along nanglelelang pu aphi seta. Lasi J.I. Kathar kopilo dei, lapen komatlo kosonlo. J.I. Kathar ke neli kachini ateng pulo tangte alangli ke inut thanbang ason, teacher ason. Lapen laso along alangli kaike mata thanver, thanponver titi, non ta alangli mo nanglelo tangte la aron alam akitap alam, akitap lang pensi ba nang ilitum aphan nangpaklangsi thanji. Hala helo ilitum a textbook lo. Lapen anpar ilitum APHLC ke ilitum lo kacharli ahem ason. Neli kepangbar pan abangke school ahem, teacher lapen kitab, textbook. Lasi ilitum neli, besarlam neli lo. Neli kacharli ning hangpik pusitame lo charlidundepin, mane school along dundepin pen hem jongjong kacharli chot akethek ke madu ta neliphan kethek toke, matric le pass ingtungduk seta, higher secondary le pass ingtungduk seta, ba BA MA akangtui angdeng le neli chepapassji pusita neliphan nangchini un-edetji, athe neli school dundetji. Dei, lasi akitap charli chot, hem charli chot abangke kali. Lapen hem charli chot pusita nangkethan abang ave pulo tangte neli thangta puri thekthe, lang thekthe, pulang beng chotji. Lasi nangkethan abangke J.I. Kathar lo, teacher ason lo, lapen hala ilitum a Sixth Schedule a constitution akitap ke ilitum a textbook ason lo, lapen anpar ke APHLC ke ilitum kacharli ahem ason lo. Lasi ilitum asar nangkethan ke konane pen kapangbar damthap alangli ajongjong aning kere pen le kejong damthap kali, damtang an sitame alangli along along amei ta thanbomlo. Angdengpi ingkoi Sixth Schedule akitap along ketok ke inglong akhei aphansi kapanong tribal area pusi haladak kejong pu haladak ilitum aphan nangthanlo lapen ilitum le langdam sitame lake theklonglo. Lasi alangli jongjong le pini laso kitap a textbook ketok pulo. Aning kehang kali ketok thap kali, paragraph 20 alam le thanlo, paragraph 2 subparagraph 7 alam le thanlo, seta alangli jongjong le kethek kali. Lasi damtang ahut meeting ta pulo mati di alangli ke. Mane Sixth Schedule alam along jongsi neli kethan pen ta akejokji pulo tangte hadak malo B.L. Hanseria asopo, Vijay Hanseria si Sixth Schedule akitap ketok. Neli jongsi kethan haladak ateng pen kethan chokche pulo tangte High Court case pidet anang. Lasi ilitum aphan ekethan abang mesen pulo tangte hala school kedun dimu pen neli pulo. Mesen a school si a building lang choji ma matangte akethan abang mesen nangji pusi ilitum mathaji ma. La mesen pu a teacher, a master mesen pusi, pu-ansi, kethan mesen ansi, ilitum kacharlidun a student atum ta mesenji. Lasi neli pining an ilitum kachinghon asar, Kathar sir along ningkan sirkep andun kri ke neli jongjung ta nanglitum angno nangchipindappo, alangli nangkeja mesenpo amatsi neli ta pini an keklemdun long-i neli baha anpar sitame neli mang ta pini nanglitum angno nangkarjap long ke neli General Secretary Bokajan LA APHLC aman kelongdun ke alangli pen ajoklo, ba nangtum kadokave rat pen ajoklo. Lasi ilitum iphan ikeja abang mesen nangji pu neli ta kachongvaidun ba alangli nangkethan pensi neli alangliphan chorolo. Lasi ilitum party aling alang kali, ilitum aphan nangthanlo, mo pen ta neli prangjong ta inut banghini atum thanlo. Party ke dambom vangbomlo sitame heno sitame ilitum ingvaidunlo. Seta non adihu ke ilitum anpar akeheno aphan chinidun ingtungtelang. Kemesen lahelo pu jongsi jongdun ta khai he arlo arlo pensi nelitum ta nangchesong anbomlo dolo ti nangcheklang nai he cholo pu jongsi ningje bomlang putangte mo ilitum ining arlo lam ke pulo non ilitum chithek prong ningke ilitum kopi tong ining ke matha done di. Lasi lason kalidetsi ilitum jongsi ahok akeklemlo putangte ahok ikeja ke mo pen thanlo ke. Si kaprek alam pen le nangkethan puta kalilo, kitap a constitution hongbidhan along pensi nangtoklo, damtang an sitame lason ateng pensi central government, state government atum ilitum akemang anta nangkroi nang-arjuje pusi High Court case kipi ta electoral roll voter list 2017 ta case kipi ta lapensi kehailo, lapen non election aphrang aphrang, tuning 2022 MAC election aphrang aphrang ta High Court aphan case kipi ta hala aron ateng pensi ilitum lo, ilitum a sar nangkeja pensi case kipilo. Jongsi aron avepin pulo tangte la case kipi atum amen kedo-an atum ke halaso pensi nelitum aphan phatek nangbengpo. Ireng keso pen chenglok, jail kejang di. Jo lahai alam dolo lasi. Lasi ilitum ahok akeja aphan ke neli jongjung kamatha ba kadokave ta lasi chini nangpo. Ilitum APHLC kevangjilang MP election la non 2024 election ta ilitum ongdung avote pen kepahai ra ilitum akemang an High Court case kipi pen chenglok ilitum thangbak bile keklem kalilo. La do-an ason an sitame ilitum jakong kipi nai ke non kevangjilang ta mohet neli prangjong ta thanlo. Ilitum a J I Kathar sir si MP election ta thurpo, lasi ilitum vote pi pahai vek nang pusi neli ahin pen nangtum aphan choningrilo.